Jihad loiyóre Arkan itarare jihad loiyóre. Fole Arkanor hotá. Toi jihad córi tiba añárattu jihad loiyóre baza no foribó né? Arkane cíkka. Há, khusus Arkan, Arkanor maze jihad foroz óiye naki no? Al jihad hada shar'i wala bashari hukum. Tara hoito hotá yián hobe, yián bála naki nai? La, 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 awwal shay nifham hada, tui jihad hoddé íba Allaye foroz goijjé dé né, wala maincé foroz goijjé dé? Allaye foroz goijjé dé. Allaye foroz goille hore za foribó? Córa ammade. Córa za foribó. Toi córa. Etolla ehón añáttu zuwa forer dé ki hobar né? La, la, Abu Usama, barakallahu fik. Ayyi shay, tui giya usulul fiqh zano né? Usulul fiqh zano né? Añí usulul fiqh ikká no zani, añí hotá hoitó ikká. Usulul fiqh ikká no zaile, córiyotor ikká tui no hoibe, córiyot buli, barakallah. Kilip ainniya. Kilip ibá, ibár mazé mate diba Abu Usama Shuaib. Toi ibá ziín niki social media mazé ARSAr supporter huzur nai wa. Besara itare elóm asé buli tháar wa. ARSAr supporter ókkole, kiyólla ARSAr supporter óiye de huzur, januar ottu bottor, ulaika kal an'am bal hum adal, ulaika humul ghafilun. Ziín niki ARSAr supporter asé, itara óiye de uindor bútore, Allah subhanahu wa taala Kuran mazé hoódde ki, "Innahum ittakhadhu shayatina awliya min dunillahi wa yahsabuna annahum muhtadun." Allah Kuran mazé hoódde ki, endilla hudú moic asé de ki, Allah subhanahu wa taala ze córiyot gán nazil goijjé, Allah córiyotore eri diyóre, tere itara ki goríbo? Cótanore auliya banaibó, cótanore dustó banaibó, cótanore molo buli tháribo, cótanore molor doroja dibo. Toi iyóre, ARSAr supporter ókkole Abu Usama Shuaibore molo buli tháriyoré, ítara hedayotor mazé asé buli tháriyoré, besarare ar muntu gorí de jihador babote hotá hoibolla. Walakin, zennó niki Abu Usama asé, Allah subhanahu wa taala ye, yani, becók hoi fare munafik honnín, iman wala honnín, zen niki Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé hoór, "Wa la ya'lamanna Allahu alladhina amanu wa la ya'lamanna al-munafiqin." Becók Allah subhanahu wa taala zanoinna, iman wala honnín ar munafik honnín. Walakin en ekkán Allah dhoóñr rahmot añárar uore Allah subhanahu wa taala ye ziín niki mumin asé, inor kirdar loiré dahái de, ar ziín niki munafik ókkol asé, inor kirdar loiré Allah subhanahu wa taala ye nizor bonda ókkolore dahái de, nizor bonda ókkole, yani, tale honna, sale honna, hók honna, batil honna, munafik honna, mumin honna, yián hoi fare fán. Yián Allah subhanahu wa taala itar kirdar ottu dahái de. Zeén niki ibá niki Abu Usama itare bóle añár loiyóre bóle hotá hoibolla, jihad foroz óiye de yián bóle sobut goríbolla aiccé de, walakin ma'al asaf ash-shadid aqul, ite jihad kiyór hon no sine, ebadat kiyór hon no sine, toi baden itattú zarrabor elóm udda nai. Ite hottór hotá hoiyé de ekkore kilip yián mazé, ite hoóde jihad hoóde yián hoóde ebada. Toi ere jihad zodi ebada óile, añí itattú fusár loidde ebada yiánor masdar tauqifi né wala gair tauqifi? Ite hoóde yián gair tauqifi. Dekó na, Arobi hotá no buzó de, Arobi alfaz no buzó de. Ebadot hoóde yián bóle, yián Kuran ar hádis ottú luwa no foribó hoóde. Tuáñra mone hoilé jihad goró goi, nomaz foró goi, yián Kuran ar hádis ottú luwa no foribó hoóde. Gair, ite hoóde gair tauqifi. Dekó na, Arobi hotá no buzó de na. Ótolla hoóidde, iín ARSA ibá zennúa neille, itara dinor mazé hámela gorédde, Islamor mazé hámela gorér, insaniyotor mazé hámela gorér, sakafiyotor mazé hámela gorér. Walakin ziín niki ARSAr supporter asé, itara saleh kiyór hoó, taleh kiyór hoó, sahih kiyór hoó, sakim kiyór hoó, iín no sine, gura kiyór hoó, gada kiyór hoó, iín no sine. Kiyólla? Ulaika kal an'am bal hum adal, ulaika humul ghafilun. Allah subhanahu ze córiyot gán nazil goijjé, tuáñra zodi córiyot iánore eri di félaiba, tuáñrar mon mutabek soliba, Allah hoódde manúic januar ottu bottor. Allah subhanahu wa taala insanore akol diyé buzíballa, suk diyé gom gom fúniballa, gom gom dekíballa, zuban diyé gom gom hoiballa, kolob diyé Allah subhanahu wa taala gom gánore kobul goríballa. Walakin tuáñra iín eri di félaiba, tuáñra zará niki eri di félaiba, iín januar ottu bottor. Kiyólla tará gofolotor mazé fori giyé goi. Dekó na, ite hoódde, zennán niki jihad asé, yián ebada. Ebadar masdar ki? Añí itattú hoóidde ki, al ebada, yiánor masdar tauqifi wala gair tauqifi. Ite hoódde gair tauqifi. Yani, tauqif mani ki? Al ebadar masdar óilde ki mauquf. Mauquf hoódde yián ki? Minal Quran was sunnah. Quran ar sunnah ottu tula foribó ebadat hoódde yián. Intu loiyóre gorá foribó. Ite hoódde intu loiyóre gorá no foribó hoódde. Al ibada zennán asé, yián gaire tauqifi hoódde Abu Usamaye. Dekó né? Yián ekkán subhanallah, Allar hikmot, itará Arobi alfaz uddá no buzé de. Ki Kuran buzibó, ki hádis buzibó, ki sunnot buzibó, ki bidaat sinibó, ane Arobi alfaz uddá no buzé de. Walakin itará ki dhoóñr dhoóñr dhek mare. Moloi hoiyére, ite hoiyé de Zakir Naik bóle itar théngot tole. Ite hoiyé de Zakir Naik bóle itar théngot tole. Ya Abu Usama, ín ki hotá hoiyé de tui, eh? Tui Arobi lofzó uddá no buzós, tui Zakir Naikore attack gorós de tui, eh? Arobi lofzó uddá no buzós, ebadat kiyóre hoó no sinós, córiyot kiyóre hoó no sinós, hasaisul ebada no sinós, ahkamul ebada no sinós, shurutul ebada no sinós de manúic tui, eh? Aró hoódde ebadat zennán asé, yián hoódde gaire tauqifi. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Eh? Ebadat yián gaire tauqifi niki? Abu Usama, ebadat hoódde Kuran de sunnotottú luwa no foribó niki? Tui hoiyé de gaire tauqifi. Ebadat hoódde gaire tauqifi hoódde Abu Usamaye hoódde. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abu Usamaye nos kiyóre hoó no sine. Abu Usamaye nos kiyóre hoó no sine, tauqif kiyóre hoó no sine. Abu Usama, e Rohingya, e Rohingya komutor gori ki goró de, ARSA supporter gori iba ki di fáçaiye de tuáñra iba? E lengara gura goi kiyólla di fáçaiye de? Iba Abu Usama lengara gura itare kiyólla di fáçaiye de? Jihador hotá hoibálla, Arobi lofzó uddá no buzé, eh? Ebadat bóle Kuran de hádis ottú luwa no foribó hoódde Abu Usamaye. Al ibada bóle gaire tauqifi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Óra Saudi mazé tákiyóre, banaiyóre óra bana kofsa ki furai de niki, eh? Arobi alfaz uddá no buzós, eh? Arobi lofzor ebarot uddá no buzós Abu Usama. Maincé uggúa Arobi lofzó hoódde ar uddá no buzós, galottú zendilla mone hoó endilla, erura ARSA supporter mazé goru uggúa mazé guriyóre ze mone hoó en goródde óra, eh? اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, eh? Jahil hodúnore aníyore molor doroja dibo, jahil hodúnore aníyore dhoóñr kursir mazé bogara dibo, walakin íte yó jahil, ainní niyó jahil, eh? Nize yó gumra, ar zonore gumra goribo. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde. Eh? Abu Usama, dekkós né tor hakikot kengori dóijji, tor gordan asé kengori dóijji, eh? Tuáñra hodún óilde huthalatun nas, tuáñra óilde hodún sarsariyin, tuáñra óilde hodún ruwaibid ókkol, tuáñra hodún óilde munafikin alimil lisan ókkol. Ín añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, añár ummotor mutore endilla hodún gal biyari hodún neilibo. Munafikin alimil lisan hodún neilibo, sarsariyin hodún neilibo, huthala hodún neilibo, Islamor lebel di diyóre, Islamor lecture di diyóre, eh? Nizor Islamore borbad goribo. ويقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. Ín tuáñrar babot hoiyé de añárar nobi sallallahu alaihi wasallame. Ótolla hoiyé de, ikhwani, barakallahu fikum, e ARSAr dhahait, ínor supporter ottu, ínottu basi basi táikko. Ín óiye de limmotus cor ókkol, ín óiye de huthalatun nas ókkol. Ínottu na elóm asé, na din asé, na iman asé, na akol asé, kessú nai. Ín hodún añárar koumor dhahait neille de, Islamor lebel lagaiyóre, barakallahu fikum, Allah subhanahu wa taala tuáñrare dhahaiyé, e ARSAr zoriya, aijja añárar koumottú hondilla nuksan óiye, aijja añárar koum borbad ói giyói, aijja añárar koum rasta rasta ói giyói, aijja añárar koume meçi tuwai no far, zomin tuwai no far, fuainde maa baf tuwai no far, din tuwai no far, akida tuwai no far, insaniyotor mazé hamla óiye, ijtimaiyotor mazé hamla óiye, e ARSAr party inor zoriya, e ARSAr supporter inor zoriya. Eh? Añí hoi dóro na, ARSAr supporter bútore na uggúa alem asé, na uggúa akolwala manúic asé. ARSAr supporter mazé bekkún ki dhahait ókkol. Banai tarár ham gail don, ter maincóre Bangladecor zolor mazé góliyóre lecture don, koum ókkolore, koum ókkolor gosir muk goron, koum ókkolor kofon bisi bisiyóre hon, jihador nam diyóre koum ókkolore toba goron, ótolla hoódde ikhwani, ínottu basi basi táikko. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam laanot diye, hondinore, zará niki Kuran adde hádis eri diyóre mon mutabek hodún ham goribo. Kuran adde hádise hoiye hoiyóre hodún ham goribo. Ín Kuran adde hádisor mazé sobut nai, ínore Allar laanot. Honikkaye zodi Kuran adde hádisore eri diyóre nizor mon mutabek hodún ham goribo, ín Allah subhanahu wa taalare, añárar nobi sallallahu alaihi wasallamore fit gori goribo, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde ínore Allar laanot, firistar laanot, insanor laanot. لعن الله من آوى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Ín añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Ótolla hoódde ikhwani, barakallahu fikum, e ARSAr supporter inor rasta ruko, Iínor rasta rukó, tuáñra iínore nist nabud goró, iínor zoriya aijja añárar koum dorbodor ói giyé goi. Aijja refugee camp or mazé só añárar halot, er hono Mog asé dé né? Ei ARSA r supporter ibá jihador nam loiyóre refugee camp or mazé añárar koumore hondilla gorí zulum o sitem goijjé, dhahaiti goijjé, gura gura fuain nizaiyóre thiya loiyé, fuain hodún eguwa goríyóre thiya loiyé, ei ARSA r supporter. Zennó niki ARSA r dhahait asé, atolla asé, íte Allar tuhmot lagaiyé, ei ARSA r party ibá neeliyóre nobuwotor dawa goijjé, ei ARSA r party ibá neeliyóre sahabar dawa goijjé, Islamor mazé attack goijjé, Islamor mazé itará Islam loiyóre dhahaiti goijjé, insaniyot loiyóre dhahaiti goijjé, añárar Bormalar insaniyot fura felaiyé, sakafiyot fura felaiyé, ijtimaiyot fura felaiyé. Dekó né, ARSA r supporter or mazé uggwá endilla moc nai dé, Arobi buzé dé. Kuran de duror hotá, Arobi buzé dé, Arobi lofzó buzé dé, endilla uggwá moc nai. Dekó né, Abu Usamar halot sóiya. E Abu Usamaye hoódde ebadot zennán asé, maincé zennán niki ebadot goré, Allaré ebadot goré, yián hoódde gaire tauqifi. Gaire tauqifi mane ki? Kuran ar de hádisor mazé nai hoódde, Kuran ar de hádisottu luwa no foribó hoódde. Dekó né, yián te zubane hoi diya. Ótolla hoódde, ikhwani, inottú basi basi táikko. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.